Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, entrega ekipamentus no fasilidade ba Rádiu Komunidade hamutuk 17 iha rai-laran. Serimónia entrega ekipamentus hirak-ne'e realiza iha sesta-feira ne'e, husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, ba Rádiu Komunidade 17. Ekipamentus hirak-ne'e mak hanesan motorizada ualu, inklui fasilidade seluk tan. Antes ne'e, SEKOMS halo vizita ba rádiu komunidade sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste, no identifika iha rádiu komunidade balu hasoru problema no presiza ajuda duni. Entrega fasilidades ou ekipamentus ba iha rádiu komunidade 17, tanba ida-ne'e, nonu governu, depois de governa durante fulan hira nia laran, depois de vizita rádiu komunidade balun iha leste, iha oeste, iha sentrál, ami haree katak rádiu komunidade ne'ebé hanesan liña frente informasaun ba iha komunidade sira, sira hetan problemas balun. I problema ida maka ekipamentu, problema ida maka transporte. I tanba ne'e maka governu liuhusi nia orsamentu 2023 aloka osan, i osan ne'e liuhusi transferénsia públika, fó ba iha jestór rádiu sira, governu ba tinan 2023 fó 101 mil ba ajuda apoiu rádiu komunidade sira. I ohin, apoiu ne'ebé governu fó, sira rasik maka sosa tuir sira-nia nesesidade iha ida-idak rádiu komunidade nian. I ohin ofisialmente ha'u mai entrega motór ualu ba rádiu komunidade sira ne'ebé presiza motór, tanba sira hato'o mai SEKOMS katak sira presiza transporte, i ohin ha'u mai entrega motór. Ho mós, sira mós sosa laptop, komputadór, ba atu bele reforsa sira-nia kobertura, ho sira-nia transmisaun informasaun iha rádiu komunidade sira iha munisípiu, iha postu, iha suku laran. Ne'ebé ida-ne'e, ho apoiu ida-ne'e governu nian ba rádiu komunidade sira, ita hein katak rádiu komunidade sira sei hala'o nia papél prinsipál katak sai tilun ho matan ba iha populasaun sira, iha komunidade, iha postu administrativu, iha munisípiu sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.